Kıyafetlere odaklanıp bana fikir veriyorsun. Hangisi güzel? Sarı olan. Öyle mi diyorsun? Hmm. Şimdi nasıl? Sarı olan Niye? daha güzel. Mor daha güzel değil mi? Değil. Kim o? Merhaba. Telefonda konuşmuştuk. Bir ses dosyası vardı, şifre konmuş. Arkadaşım önceden aramıştı sizi. Açarım. Çok sevinirim. Ne zaman yaparsınız peki? Ne zamana? Akşam 7 diyelim. Parayı da konuşmuştuk zaten. Konuşmuştuk. Tamam.